on crève de chaud et clairement on les étouffe. Et le soir, dès qu'il y a un peu de le soleil est couché, et bien on en profite pour ouvrir les fenêtres pour aérer et éviter d'utiliser la clim. C'est parti pour vos petites oreilles et j'espère faire fondre votre petit crâne avec des doux frissons. Je suis désolée du bruit dans le village. J'habite un petit village. Voilà. Et forcément, ça fait du bruit dans le village. Les gens sont contents ce soir. C'est le lever du couvre-feu. Donc, il risque d'y avoir des gens dans les rues.